Cun Bawipa ni zongah biakinn ah ra kho in hmunkhat ah zumtu mithiang hna kan i pum kho lo nain khattelei in online Pathian bia kan i hrawm kho hna. Hla in na bia kan phuang kho i Bawipa velngeihnak si caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Kan chairperson nih thawng a thanh bantuk khan Bawipa nih a rem a ti si ahcun tu July thla chung hi ka hin Pathian bia hla in siseh bia in siseh chimṭinak hmunkhat te ah kan ngei hna lai. Pathian bia tu bantuk caan ah hin rak ngai cio tawn dingah sawm le thazaang pek zong kan duh hna. Atu ling i Pathian biachim hi khi thil laklawh ngai, cun thil har ngai, cun i palh sual zong a fawi ngai ngai i cuti ralrin bu te cun Pathian bia tuchun zong ah hin ngai ṭhan ding ah sawm kan duh hna. Hi Pathian bia tuzing i ka rel hnga dingmi le ka chim hnga dingmi hi Rom dal khatnak chungin Rom dal khatnak caang 18 in a donghnak tiang khi a si lai. Rel tu kha ka rak rel lai lo, ka chim pah tu ah khan ka rak zoh pah te lai. Bible kai thimmi ka rel hlan ah tuzing i thawng kan vun thanhmi, thawng kan theihmi tlawmpal te vun chap ka duhmi cu kan chairperson nih khan Kalaymyo ah pastor mino te 45 te nih a nunnak Bawipa sinah a kan dinhtak ti thawng a vun kan thanh i cucu kei ca zongah thawng thar a si. Hi cu lawng si lo Rangoon ah kan u kan pa simi Reverend Dr. Van Thang zong tuzing pasarih ah nunnak a liam i hmunkip ka kip ah Pathian bia chim i thlacammi Pathian minung a si. Sinain tuzing suimilam pasarih ah tu i rai a tlungmi COVID khan a nunnak a liam ve. An nu zong sizung a um i tu hi a cei ngai i a lang in thla campi ko hna usih ti kha sawm kan duh hna i ka thinlung ah chuak ngaimi cu zei ruangah dah pastor hi zatzat hi kan thih hnga ti kha thinlung ah um ngaingaimi a si. Hi atu i thawng kan vun i thanhmi kan vun khawmh tikah hin atu tiangah thlakhat chung thlakhat thlahnih chungah hin pastor Pathian rianṭuanmi hi 40 dengmang kan thi cang tinak si. Hi 40 dengmang kan thi, pastor lo zong cu tampi an thi ko nain pastor thih kha tutan hi a voi pastor a bung i kan thi hi atutan hi a si ṭheo lai te ka zumh i tam taktak kan thi i tu hnu hin pazat dik nunnak a liam rih lai cu Bawipa kut lawng ah khan ummi si. Khuaruahhar ngai si. Tuzing ka rat lai ah biahalnak ka ngeihmi cu zei ruang dah pastor hi mah tluk tai ta hin tutan ah kan thi hnga ti khi ka thinlung ah khin a ra i bia ka hal i Bible ka relmi le Bible ka hngalhmi le Pathian bia in cuai ka thlai tik a phi pakhat te ka ngeihmi cu aw Pathian nih hin a mi pawl hi chimhhrin a kan duh caah si ko ti kha thinlung ah a rami si. Zeiruangah pastor a laknak le Pathian bia chimtu a lak na a lak hna nak cun a miphun pawl cu a kan chimhhrin tiah cun Khrihfabu pakhat nih pastor ṭha a ngeih i cu a pastor ṭha a thih a si siah cun ho ca dah fak bik tiah cun Khrihfabu ca khan a fak bik. Ram pakhat nih hruaitu ṭha tak a ngeihmi hruaitu ṭha kha Pathian nih a lakpiak a si siah cun a lakmi pa nak nakin aho ca khan dah chimhhrinnak a si tiah cun a miphun ca khan a si. I David siangpahrang pa nih sualnak a tuah tikah a sining ahcun amah bak kha nunnak lak ding a si nain cu Pathian minung a simi David siangpahrang pa chimhhrinnak ah khan amah tu a nunnak la loin sualnak a ngei lomi a fapa te tu kha nunnak a lak. Sualnak a ngei lomi a fapa te a nunnak a laknak khan David kha a chimhhrin. Cu bantuk cun Khrihfabu tampi nihin ah kan pastor ṭhaṭha, kan evangelist ṭhaṭha, Pathian nih thlarau tlau tlaitu ding a hmanmi Pathian minung ṭhaṭha nih an kan kaltakmi hi zei a si tiah cun kan mipi vialte Pathian nih a kan kawh-auhnak a si. Hi khattelei in Bawipa nih a kan chimhhrinnak le amah lei kan thinlung kan i mer khawhnak hnga ding caah a kan auhnak a si. Nihin ah Pathian minung ṭhaṭha hi Pathian nih kan lakpiak dih hna selaw luṭhu vialte hi Pathian bia thei loin. thlarau muihnak chungah kah hlang ding kan si ti hi tuzing ah tawite biahmaisa chim ka duhmi a si. Nihin ah rai a tlun ning le minung kan thih ning hi khuaruahhar taktak si. Nizan ti ni nizan nizan ti ni ah khan Kalaymyo ah minung 23 an thi ṭhan ti si nikhat ah. E Khrihfa thlan hmun ah pahran vui hna e Boda bata kadang thlan ah khan 13 cun biaknak dangdang thlan ah khan zeitik an vui hna ti kha kan hngal kho lo i nikhat ah 23 an thi ti si. Nikhat i 23 thi cu a tam taktak si. Tidim ah nikhat ah paruk an thi ti si. A tam taktak si. Zei ruang hi tluk khin a rai nih hin a kan reh i rai ruang hin kan pulh thluahmah i kan thi thluahmah hnga. Cu lakah cun khattelei in an i tha te dohnak kha kaa kip ah chuak i hi kan ram ah cangmi raltuknak le thisen luannak le pul le rai hi amah tein a cangmi maw si maw Pathian nih dah a cantermi a si ti hi i hal awk a ṭha lo mi si. A phi pahnih um i a phi pakhat cu ah hi pul thamtham hi cu vawlei hi amah tein a kal lengmang i tantaya le kawl ka hman mi si cun a kal a kal a kal a kal i ai her lengmang i rai le zawtnak thatham cu a caan fate a chuak tawnmi pe si ko cu amah tein a cangmi si. Cun i tuk le thah zong cu hruaitu ṭhalo ngei caan kong ah ram kip ah pei i tuk le thahnak cu a can ko cu minung kan ṭhat lo ruangah amah tein a cangmi raltuknak silosile vawlei i ummi a kik a lum lakar ah a cangmi rai a si ti kha a phi pakhat cu si. A phi pahnihnak cu Bawipa nih a tlunter hrimhrimmi a si ti hi a phi pahnihnak cu a si. Sihmanhsehlaw vawlei le sermi thilnung vialte kan zoh tikah Pathian nih van le vawlei a ser, a cungah a tlongleng dingmi thilnung minung a kan ser tikah nazi sertu pa nih nazi a ser i cu na a nazi sermi vialte cu dawr kip an chiah dih hnuah a rawk le rawk lo ṭuanvo a lak ti lo bantukin Pathian nih a sermi thilnung vialte hi ser tiang kha ṭuanvo a lak i kha pin kha zei an ton ṭuanvo a la ti lo na ti a si si ahcun atu i a pakhatnak a phi kha hmaan hnga. Sihmanhsehlaw Bible kan zoh tikah Pathian nih van le vawlei a chung a ummi thilnung vialte hi a ser tiang lawng si loin ṭuanvo a lak cikcek i an sual tik zong ah a zulh dawi hna i amah an i bochan tik zong a zulh dawi hna timi biatak na zumh a si si ahcun nihin ni kan ram le vawleicung pumpi pul le rai a tlungmi hi amah tein a cangmi a si hrimhrim lo i Pathian hnatlaknak bak in a cangmi an si. Cu lawng cu si loin ral a tlunmi zong hi amah tein a cangmi si loin Pathian nih tinhnak nganpi he a cantermi a si ti hi a lawk a ṭha lomi biatak a si. Si ahcun zei ruangah dah kan ram zongah vawleicung pumpi zongah ral hi tin a thawng ciammam i thisen in fate a luan i cuticun pul le ra hin minung kan thih hnga zeidah si hnga ti hi tuchun ah chim ka duh i tuchun i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a tlang i tar ka duhmi cu reasons for God's wrath upon mankind ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Reasons for God's wrath upon mankind. Laiholh ka chim siah cun minung cung i Pathian thinhunnak ai bumhnak a ruang ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Kan hnulei Bawipa ni ah Pathian bia ka chimmi cu the purpose of suffering. Zeiruangah dah vawlei ah harnak hi tampi nih kan ton i kan thih thluahmah, kan thisen a luan thluahmah, mangṭam a phunphun kan tonnak i a ruang ti kha zahan ah kan hnulei Bawipa ni ah the purpose of suffering ka chim i tuni Bawipa ni ah hin reason for God's wrath upon mankind. Zeiruangah dah Pathian nih a sermi minung cungah hin hi tluk lawmmam hin a thin a linh i a ai a puan i a thinlinhnak hi rai in a bungh i thisen luannak in a bungh i mangṭam in a bungh i harnak a phunphun a bunghmi hi zei sualnak kan tuah ko mi nih hin dah Pathian hi a thin a khoih cem i zei nih hin dah Pathian a thin a hunter cem? Zei ruangah dah Bawipa thinhunnak hi sermi minung cungah hi tluk hin a bungh in ai bungh hnga ti hi tuzing tuchun ah Pathian bia hrawng kan duhmi hna a si. Bible cacang tampi lak awk um lai nain a bik i zoh ka duhmi cu Rom dal khatnak chung khan a si. Rom dal khatnak caang 18 na zoh a si siah cun Pathian thinhunnak cu amah zei a rel lomi hna le dinlonak a tuahmi hna cungah Bawipa nih a run thlah e ti. Pathian cu a thin a hung tuk i Pathian thinhunnak kha Pathian zei a rel lomi hna sualnak a tuahmi hna cungah Pathian nih thinhunnak kha a run bungh e ti. Zeicah tiah cun caang 18nak ah zeicahdah cu tluk cun Pathian nih a thinhunnak cu minung cungah run bungh tiah cun biatak kha dinlonak in an kham caah a si ee ti. Nihin i vawlei cung i Pathian thinhunnak a bungh i ai bungh i ra in ai bunghnak le mangṭam in ai bunghnak le ral in ai bunghnak a ruang tampi lak i pakhat cu minung nih hin biatak kan thei ko nain kha biatak kha kan namchih dinlonak in kan rak co lo caah Pathian hi a thin a tuk i cu a thinhun tuknak ruangah cun nihin ah rai le thihnak a phunphun kan tuar hi a si ti hi pakhatnak cu we suppress the truth in unrighteousness. Dinlonak in biatak kha kan merh, dinlonak in biatak kha kan kham ca Pathian hi minung cungah thin a hung tuk ti hi tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cu ka chim ahcun tah nang nai tel maw? Biatak a merhtu ah nai cang maw? Biatak a khamtu ah nai cang maw? Biatak kan kham ruangah Pathian a hun, a thin a hun tuk a si si ahcun nang cu tah tei a khan na si ve maw ti hi tuchun ah hal kan duhmi si. Lairam ah phungchimtu zeimawzat kan um i cu lakah cun pakhat ah va i chia ve ko ning law, a hawi tluk i caan tampi ka chim lo hmanh ah phungchimtu pakhat ah hei i chia ning law fianternak a si ko caah phung ka chim fate Pathian bia he pulpit cung ka dir fate ka ruahmi cu mah hihi Pathian duhnak taktak a si maw? Ka hmaika ṭhumi hna hi lungton kai zuam hna maw? I nuam hna seh tiah ka chim sual maw? Pathian bia hi ka fian tawk tein a ningcang tein ticawh lo tein ka chim maw ti hi fakpi in kai halmi si. Ka thiam le thiam lo le an di rem le rem lo le an i thlen le thlen lo kha kei ka ti khawhmi a si lo caah mah ah khan ka buai lo. Ka buaimi cu Bible nih a ti ning tein Pathian nih chim seh ti a ka duh ning bak a si maw si lo ti cu fakpi in ai halmi phungchimtu pakhat ka si. Asiahcun kannih Pathian bia tuchun ah a ngaimi hna hi tah biatak a merhmi le biatak a khamtu ahcun nai tel maw? Pathian thinhunnak vawlei cung i rai in siseh, raltuknak in siseh, harnak a phunphun in Pathian thinhunnak ai bung khawhnak hnga ding caah lam a sialtu Pathian biatak a khamtu cu na si ve maw ti hi tuchun ah hal kan duhmi hna a si. Salm catialtu pa David nih Salm 51 ah tette khanmi cu Bawipa, nang na duhmi cu chunglei i biatak rak ṭanh le biatak rak ngeih kha na duhmi a si ee. Laimi phungchim kan lengmang hna tikah hin kan sermon hi zakhat ah 80 hi mipi i nuam hna seh ti, mipi thawthawnak lawng te a kalmi lawng te kan si tiah voi tampi ka aupi, tu zing zong ah ka aupi ṭhan. Laimi lak i thawngṭha chimmi hna kan Pathian bia, Pathian bia kan kalpi ning zong hi Bible ah pin kir ṭhan hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Hla kan hei sakpi hna, music kha hot em em in kan check piak hna i kan lampi ciammam hna, revival a tlung kan hei ti chapchap te. Kan meih taktak si. Nihin ah evangelist tampi nih thawngṭha kan chim tikah na sualnak i ngaichih, Jesuh nih lungtling raithawinak kha za lakin an tuahpiak i a dinfelnak vialte kha hrawmh na si, na nunhlun vialte hnu chit ta law Jesuh sinah va kir cang ti sermon na thawngṭha cu duhsah tein a zor i healing le damnak le thluachuah hmuhnak te kan cu hrokhrol lawng te si ma. Pulpit cung hin biatak fak tuk in kan kham hi a ruah awk na hngal maw hngal lo ti hi Tuchun ah fak pin zuamcawh kan duhmi hna si. Hell kong kan hei chim ti lo ning thluachuah le ngandamnak kong lawng ti kan hei aupi ning kan mipi hi i nuam hna seh tiah kan ti. We entertain the people. Khi ai pummi vialte kha thanuam lakin kan tuah hna. Pathian biatak ningzak lakin kan mipi kha kan tuah hna lo. Sual i ngaichih lakin ahohmanh kan sawh hna lo. Mipi kha kan lawmhpi hna. Pathian minung hna, Pathian a thin a hun lai ning hi khuaruahhar taktak a si. Jesuh nih kei cu lam le biatak ka si a ti. Cu Jesuh nih kan caah a thihnak, a thawhṭhannak, a kan khamhnak kha ningcang tein Kawl holh ka hman ve si cun yuyu tata tein chim ding ai ah hin Pathian bia he kan merh ciammam i phunphun in kan nawn nok i cu nih cun Pathian a thin a hunter tuk ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Voikhat cu Paul an tlaih i cu Paul an tlaihnak ah cun amah le a dirhmun kha defend a tuah i ai kilveng i lamkaltu apostle rianṭuannak dal 20 le dal ruk na rel siah cun caang 20 le caang nganak khan na vun hmuh lai. Ei cu siangpahrang pa Agrippa kuttang i ummi bawipa nih khan a biachim kha zo i zeidah na chimmi si tiah a hal i kei ka chimmi cu Jesuh Khrih a thihnak kan ca thawhṭhannak khamhnak thawngṭha hi Jew mi hna caah a si hmasa i cu dih hnu ahcun Gentile mi hna caah a si timi thawngṭha hi ṭha tein a chimmi ka si tiah Paul nih Agrippa kuttang i a ṭuanmi ralbawipa sinah khan a chim i cu Festus nih cun Agrippa kuttang a ṭuanmi bawipa nih cun atu hi na molh ko cang hi ta na chimmi Jesuh Khrih a thi i a tho ṭhan na hei ti cucu Jew mi hna ca khamhnak a si hmasa i kannih Gentile mi hna ca zong si tiah na timi hi na molh cang ko hi ta na thluak a hmaan ti ṭung lo tiah Festus nih khan a ti tikah Paul nih a lehmi cu ka molh hrimhrim lo biatak kha ningcang tein na sinah ka chimmi si tiah a ti. Pathian minung hna zei bantuk tik caan zong ah hin biatak hi ningcang tein kan chim awk a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Voi tampi cu biatak kan theih ko zong hin biatak hi fak pin kan merh. Biatak kan theih komi kha kan kalpi hrimhrim lo a ruang a phunphun a um cio. Tahchunhnak biakam hlun in ka lak siah cun Joseph an rak zuar lio ah khan Joseph cu Egypt ram ah an vung zuar i an pa kha a ngaih a chiat tuk tikah an pa kha an hlen i a angki te kha an lak i tuu thi an hnim i a pa an va piah kha. A pa an va piah tikah tlawmpal ah cun an unau rual khan an pa va hnemh ahcun an va kal. An pa an va hnemh an va kal tikah an unau rual te khan lih ah khan an i group dih. An zate khan lih lawng te an chim dih. Upa bik nih a pa cu vun hnemh i lih lawng te a hnemh. A vun changtu nih si ṭheo lai cu a vun hnemh ṭhan ve i a changtu nih hnemhnak a hmanmi zong lih lawng te an i chang thluahmah. An unau rual in an pa cu an hnemh i cu an pa hnemhnak an hmanmi cu biatak pakhat hmanh um lo, lih lawng tein an pa kha an hnemh. Nihin ah hin zeitluk in dah lih ah hin unity kan ngeih i biatak chim ding ah tasa kan ngeih lo ti hi tuchun ah zuamcawh kan duhmi hna si. Makha an pa an va hnemh lio ah khan minung pakhat tal nih hin holh aa nawn khin, ka pa vei mu, kan naupa Joseph hi a thi lo, kan zuar tiah holh aa pa te nih khan biatak kha tling huaha lo te zong khan chim selaw a pa hi a mitthli a hul dih ko hnga. Sihmanhsehlaw nal em em in an unau rual khan lih lawng tein an pa an hnemh caah an pa mitthli hi a hul khawh lonak a ruang a si. Zeitluk in dah lih ah hin kan lung ai vei ngit. Biatak chim ding ah hin lih chungin tasa kan tho duh bak lo i lih ah hin kan tang peng. Biatak kha kan kham i biatak a langh khawh lonak hnga ding chan a hme in a ngan in nu he pa he kan zate tein kan ṭanmi hi Pathian a thin a hun tuknak a ruang a si ti hi tuchun ah hrawng kan duhmi hna a si. Biakam Thar tahchunhnak pakhat ka lak ṭhan si ahcun Jesuh nih a thih lai ah khan hihin misual hna kut ah tlangbawi hna kut ah chanh ka si lai ka thi lai nithumnak ah ka tho ṭhan lai tiah bia a chiahtak. A chimtakmi kha a vung thih taktak tikah tlangbawi pawl nih hi Jesuh kan cross i kan khenh chihmi hi a rak thih hlan ah nithumnak ah ka tho ṭhan lai tiah a ti i a tho taktak te sual ko hnga a thlan a cawngh awk si tiah an ti caah a thlan kha thlan cawngtu nih ṭha tein an cawngh. An cawngh i nithumnak a hung phak tikah Jesuh dah hung tho ciammam i a thawh lai ah khan ceu nih a kah hna i thlan cawng vialte kha an ngal dih i Jesuh cu a tho. An pawng i a cang bakmi thlan cawngtu nih an mit nih a hmuh an kut nih a tonghmi Jesuh thawhnak an hmuh komi cu khua chungah tadin an va puh i thawng an va phorh tikah bawi pawl nih an timi hna cu tlangbawi pawl nih kha chim citcet lai u cih a zultu pawl nih kan i hngelh karah a ruak an fir tiah nan ti a si siahcun lih nan chim lai i phaisa kan in pek hna lai an ti. An kaa khan phaisa tam an hruk hna i cu thlan cawng vialte nih cun nihin ni tiangah roling in bia an chimmi cu kan i hngelh karah zultu nih an Bawipa Jesuh ruak cu an ra fir tiah nihin ni tiang an report cu roling in a hmun. Pathian minung hna zeitluk in dah Pathian biatak ṭanh ding ah hin kan ral a chiat i zapi lungton duh ah le vawlei caan tawite nun kan i nuamh khawh nakhnga ding caah zeiruangah dah biatak hi kan ṭanh lo i biatak khamtu lei ah hin kan dir peng ti hi tuchun ah thazaang pek le zuamcawh fak piin kan duh hna. Thawngṭha chimtu pakhat in bia ka chim lai tiah bia hmaisa ka chim cang kha. Nihin ni tiang thawngṭha khoi maw tete ka chimnak ah hin pulpit pakhat hmanh ka kawl lo. Hmailei ah caan hmu chap ning ti pakhat hmanh ka kawl lo. Aho lungton zong hi kai zuam hnik sual lo. Ka theihmi biatak kha a sining tein ka chim. Pathian minung hna, Pathian thinhunnak vawlei i a luan, a liam, a bungh i ai bunghnak a ruang cu biatak han pei kan kham cu. Biatak kan theih komi kha biatak kha biatak chim loin mipi tu kha kan hlen hna, kan nuamhpi hna, a nuam zong in Pathian kan biakpi hna i kanmah pulpit chung a dirmi pastor le evangelist te khan kan si hi a ruah awk pei na hngalh lo cu. Zuding nih hin zuding nih maw Pathian thin hi an hunter hnga? Silo sine Pathian biatak thei ṭung nain Bible i tlaih ṭung nain cu kan fapa nih hla sak bantukin cross sumdawng Calvary sumdawng tiah hla a kan sakpiak bantukin minthannak hnga ding caah hi Bible i duh zong paoh i a merhpiakmi phungchimtu nih hin dah Pathian hi a thin kan hunter deuh hnga ti hi biahalnak ka ngei. Keimah hmuh ning le bang ahcun zuding mi nakin Bible i tlaih ṭung i Bible biatak a chim lomi nih hin Pathian a thin kan hunter deuh hrimhrim lai ti cu a fiang bakmi si. Biatak khamnak ah ṭha bik cemmi cu Bible i tlaih bak ve law Bible khan na duh ning paoh khan merh law chim law cucu biatak khamnak ah ṭha bik cemmi si. Jesuh zong kha Satan nih a tukforh tikah Bible pei a hman ve tiah Salm a hman. Salm 91 a hman. Jesuh kha Satan nih a tukforh hnik tikah hi temple cungin zuang tiah a ti tikah zuang law vanmi pei Bawipa nih ka thlah hna lai na ke le lung ai su lai lo tiah ti kha tiah Jesuh kha cung van in temple cungin zuan a forh ah khan Satan nih Bible ca pei a rak hman kha. Nen ah hin biatak khamnak ding ca a ṭha bikmi cu Bible i tlaih ve law Bible kha a context lo khan biakam hlun le biakam thar ṭhen lo khan cawh nuk dih law khua zong kha Jericho an hel bantuk khan voi sarih hel pi hna law a si lo le si lo biakam hlun an tuahmi vialte kha khor co law a um lomi ti kha thlarau ti tiah din hna law lih le hrokhrol lawng te khan kalpi hna law cucu biatak khamnak ah a ṭha bik cemmi si. Pathian bantuk khin Pathian dirhmun khin vawlei ka vun zoh i Lai thawng chim Lai Pathian biachim pawl sermon ka zoh ah hin Pathian hi a thinhun lo awk a ṭha hrimhrim lo. Bible hi kanmah duhning paoh in kan lak i kanmah duhning paoh in kan merh i lungmawng rual kha kan duhning paoh in kan hlen hna i a mak taktak si. A caan ahcun sermon a tuahtu hna evangelist pawl hna kha phung an chim i nu pawl kha an i cawiter hna, an i puakter hna. Ka ruah. Laimi hi kan mei hrimhrim, kan mei hrimhrim. Phung kan ei chim, kan ei chim, kan ei chim. A donghnak bik ah kanmah kha siangpahrang bantuk khan kan mi puan hnan he an zonh hna, an cawi hna ka ruah tikah oh, si tak. Laimi cu Jesuh min bakin lakfa hringmi kan si cu. Jesuh min tak kha lakfahrinnak tiang i a hmang ngammi lumei phun dawh kan si cu. Cu tluk cun Bible ai tlaihmi zong nih hin biatak kan kham. Cucaah pei Bawipa hi a thin a rak rum tuknak a si cu ti hi Pathian minung hna tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah zeiruang ah dah Pathian hi a sermi minung cungah hin a lung a fah tuk tiah cun caang 20 le caang khatnak kha van zoh law Pathian cu a theih ko zeizong vialte sertu si ti kha an hngal ko nain caang 20 le caang khatnak ah they did not glorify him. Minung nih hin Pathian hi Pathian bantukin sunparnak an pe duh hrimhrim lo ee ti. Sunparnak kan pek duh lo caah Pathian hi a thin a hung i a thinhunnak hi mei na langhter chel, rai na langhter chel, raltuknak na langhter chel, mangṭam na langhter chel a si peng. Nihin ni zongah Pathian kan cungah thinhun tukmi hi Pathian sunparnak a lo pek kan duh lo caah a si. A thinlung ah um tukmi cu Isaiah 42 na rel siah cun Isaiah 42 cang riatnak na rel siah cun Isaiah hmang in Pathian nih bia phuanmi cu Jehovah timi hi ka min a si ee ti. Jehovah cu ka min a si. Cun ahohmanh sunparnak ka pe hna lai lo. Aho Pathian seihchommi Pathian sinah khan ka thangṭhatnak lawng ka pe lai lo. Kei cu Jehovah Pathian ka si caah sunparnak ka co dingmi hi ahohmanh nan pe kho hna lo tiah a ti. Pathian nih a co dingmi sunparnak hi kan pek hrimhrim lo caah Pathian hi sermi minung cungah a thin a hunnak a ruang a si. John dal kuan a rel siah cun cang 20 le cang linak ah mitcawpa khua hmuhnak kong kha tlawmpal te van pial ta ka duh i cu mitcawpa a chuahka tein a mit a cawmi pa tlangval no te kha Jesuh nih a mit a damter kha a mit a damter hnu ah khan Farasi pawl nih ho nih dah na mit an damter ti khan hlat i a nu le pa an va hal hna i a nu le pa ve zong nih cun Nazareth khuami Jesuh nih tiah hei chim ko dingmi kha sinagog in dawi le ṭhawl an ṭih ve caah an chim ngam lo i an i lawm tuk ko nain an i lawmhnak nakin mipi an ṭihnak kha fa deuh caah Jesuh kong ah tette an khang ngam lo. Kan fapa cu cu za cia si ko caah amah tu kha va hal ko u tiah an ti. Amah khan va hal. Amah an va hal lai ah bia an denhmi cu cu Farasi misual pawl rual nih cun bia an denhmi cu kha Pathian hi sunparnak pe law Pathian hi a kha bia bia kan in hal lai i bia kan in halmi na kan leh lainak ah Pathian hi sunparnak pe law tiah misual pawl Jesuh a dotu le thah ai timi nih cun Pathian hi sunparnak pek awk bak a si ti khan hngal i sunparnak pe law atu bia kan in hal laimi hi ṭha tein kan let tiah an ti. Aho nih dah an damter setset tiah bia an hal i cu bia an hal lai ahcun Farasi zumlotu Pathian a thei lomi hna Jesuh ral a simi hna nih cun Pathian sunparnak pe law tiah mitcaw khuahmuhnak. Bawipa nih a pekmi pa kha an dil. Nihin ah hin sunparnak cu Bawipa nih a co awk si ti kha kan hngalh ko nain kan pi hrimhrim lo. Sunparnak ti cu zeidah si tiah cun Hebrew in Hebrew holh in kabod ti si. Kabod ti cu Mirang in heavy tinak a si. Heavy ti cu Lai holh in a rit tinak a si. Pathian sunparnak ka pek ti cu Pathian hi ka caak khi a ngei tuk i a bia ka al ngam lo, a nawl ka ngai ngam lo, a nawl ka al ngam lo, a ngaih ka chiatter thiang lo, a duhmi ka pah ngam lo ti khi sunparnak pek ti cu si. Kan khua pakhat pa nih phung rak chim i vawlei cungah zeidah rit bik tiah a ti. Ngakchiat lio kan ti cu kan rak chimmi cu a kan haltu pa cu a thi cang. Lungpi, innpi tiah kan rak ti. Vawlei cung pumpi te rit lai kan hei ti. A kan lehmi cu vawlei cungah rit bikmi cu nungak puanki rit bik tiah a rak kan ti. Ai nungak mah cun kan nih cu kan rak tlangval rih lo i nungak puanki cu zeitin dah rih khawh tiah kan rak ti. A vun chimpiakmi cu tlangval le nungak khan ṭhu i nungak kha tin puan ai ai i a puanki te kha tlangval pa ban ah tin ai pat e ti. Tlangval pa ban ai pah a si cun a ṭhutnak a rem lo zongah khan makhai batmi te kha a tla sul ti kha phang e tika le cawl hmanh ah khan a ban te lawng khat hin a cawl e ti. A sullam cu nungak puanki nih khan tlangval pa ban kha hitin ai bah tikah puan a tlak sual ahcun nungak nu kha a ngaihchia lai ti kha phang e. Cucaah cun vawlei cung a rit bikmi hi nungak puanki si tiah khua kan rak um lio ah Hakha i a rak kan tlawngmi patar pa nih nithum zan i phung a rak kan chimh i tahchunhnak a chimmi tu tiang ka philh lo. A sullam cu nungak puanki a ri kha si lo. A puanki kha rit hrimhrim lo. A zei kha dah rit ti cun nungak nu nih a ngeihmi dawtnak kha a ri caah nungak nu ngaihchiat lai a ṭih tuk caah tlangval pa cawl ngam lomi khi si. Mah kha sunparnak ti cu si. Pathian sunparnak ka pek ti cu Pathian a ngaihchiat lai ka siang bak lo. A duhnak al ka ngam bak lo ti kha Pathian sunparnak pek cu a si ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duh i Pathian cu a um ti an hngal ko. Khuazing a um, Pathian a um, zeizong vialte sertu um ti kha an hngal ko nain an rak ṭih lo, an rak upat lo, Pathian kha zeihmanh ah an rel lo caah Pathian hi a thin a hung i cu ruangah vawlei cungah hin a sermi minung cungah a thinhunnak a bongh lengmangnak a ruang a si. Biakam Thar in tahchunhnak pakhat ka lak ṭhan si ahcun apostle rianṭuannak dal 12 na zoh si ahcun James le John John a hngawng an tannak kha na hmuh lai. Lamkaltu dal 12nak na zoh si ahcun caang khatnak na zoh si ahcun Herod nih khan a kut a samh i cun Johnny a naupa Johnny unaupa Jeim kha a hngawng a tan ee ti. Cu a hngawng a tanmi kha Jew pawl nih an hmuh tikah an i lawm tuk i Peter zong hi ka tlaih ṭhan lai tiah ti. Peter kha tlaih i Lanhtak puai bak ah hin zapi lakah a hngawng ka tan lai. Cu nih cun Jew mi vialte hi an lung a ton hna lai i ka dirhmun hi hmailei ka pe kho lai tiah ti. Ai zuammi cu mipi lungton kha si. I Peter cu thong ah thlak i Khrihfabu nih ngol lo in thla an cam caah Peter kha vanmi nih leng ah chuahpi. Kha hnu ah khan Herod siangpahrang pa uknak ram pawngkam i ummi vialte khan rak ra i Herod nih a bawmhmi hna le a cawmkenmi hna mi pawl khan rak ra i a hmaika khan an ṭhu i Herod nih cun bia an chimh ciammam hna i mipi cu an i lawm tuk i maw Herod siangpahrang pa na aw hi minung aw zong lo hlah, Pathian aw bak si tiah an ti. Pathian nih a co dingmi upatnak vialte kha Herod an pek i Herod nih a co. Ai tam ai tam i a ṭhutnak ah ṭhut bia vun chim tikah mipi nih na aw bak hi Pathian aw bak a si an ti. Pathian nih a co dingmi upatnak vialte kha amah nih a co dih. A si bak a ti diriam tak i a siangpahrang ṭhutnak ṭhut lio ah Pathian nih ka co hnga dingmi sunparnak na co ti tiah ti. Vanmi nih a ṭhut lio cun an tuk i a zaw maw, a ngal maw, ai teng maw, cu ai teng hnu ahcun tholung nih an ei i a thi e ti. A Bible umtuning na zoh si ahcun vanmi nih hin ningcang loin vun tuah dawh an tuk ahhin thih dawh a si rih lo. Mah cu hnu ahcun tholung nih va ei dawh, mah cu hnu ahcun thih dawh. A thih ding le Pathian nih a tuahto ning hi a fak taktak. Zeiruang dah Herod nih cucu a dam ko lio ahcun a thih tiah cun Pathian nih a co dingmi sunparnak kha amah nih a co i Pathian kha sunparnak a pek lo caah a si. Nihin kan Khrihfabu ah voi tampi kan i pumh lai ah Pathian sunparnak pe usih kan ti i kan kut kan hler i Hallelujah kan ti kan au tawn hna. A caan ah voi thum, a caan ah voi sarih, a caan ah khuahnih khuanali le seku, voi 40 le voi kung a caan ah khua pakhat na cun voi 200 hna an au i kha Bawipa sunparnak kan pek lai ti kut thler i hallelujah ti kha a sualnak pakhat hmanh um lo nain Pathian sunparnak pek hi au khi si loin a nawl ngeih i a duhnak a ngam lo tu kha Pathian sunparnak pek cu a si deuhmi a si ti hi tuchun ah fakpin thazaang pek kan duhmi hna si. Pum chungah khan hallelujah ti kha voi zeizat zong na au zongah na chuah hnu i na nun ah Pathian ṭihnak a um lo a si ahcun kha au kha hnachet au he Pathian ca ai khat ti hi na sinah chim ka duhmi si. A tawinak ka sum a si siah cun Pathian sunparnak pek ti cu a nawl al ngam lo, a duh ning bak in amah ṭih nun ngeih hi amah sunparnak pek cu a si ti hi nan sinah pahnihnak ah chim ka duhmi si. Nihin ah hin Pathian a ṭihmi ahohmanh kan um lo. Pathian hi kan ṭih hrimhrim lo. Pulpit cung i a dirmi pastor te zong hin Pathian hi kan i nek tuk. Evangelist zong nih kan i nek tuk, kan chim cang tuk tikah a kong kan chim cang tuk a cin kan pa mi ca cu Pathian ṭihnak upatnak kan chim ngai na kanmah in reality a taktak ah Pathian a thli tein a ṭih lomi evangelist kan tam. Thawng cu chimmi biakinn chungah cun Pathian ṭihnak kong chim cu kan thiam ngai na a taktak ah pakhat hmanh kan ṭih lo. Member la dang chinchin cu chim awk zeidah um fom. Nina Pathian kan ṭih lo ning hi a mak taktak si. Cu Pathian kan ṭih lo i sunparnak kan pek lo caah Pathian thinhunnak hi minung cungah rai in a lang, thisen luannak a lang, mangṭam in a lang tawnnak a ruang a si ti hi pathumnak a chim ka duhmi si. Pahnihnak ah pathumnak i chim ka duhmi cu caang 20 le caang khatnak ah cuticun Pathian khan hngal ko nain sunparnak an pe lo. Cun they were not thankful to him. Minung hi Pathian sinah kan i lawm hrimhrim lo. Kan i lawmh ding ning tawk in kan i lawmh lo caah Pathian hi a thin a hung tuk. Mi na bawm bal hna ma bawm bal hna lo ti ka thei lo i kanmah le kan khap cun mi a bawm bal lomi hum kan um lo. Mi kan bawmh cio dih ko hna, kanmah le kan khap cio i mi na bawmhmi hna, na ṭanpimi hna nih lunglawmhnak an chim lo le na cung an i lawmh lo ah khin zeitindah na khan sak? Jesuh nih thinghmui pahra a damter hna i an dam i pakhat te kha rak kir i Bawipa na ka damter i kai lawm tuk te cu Bawipa te rak kun i ai lawmhnak kha te kan ziah pakua dah ziah lunglawmhnak an ra chim ve lo. Bawipa nih a rak kan hlam tukmi hi kai lawm tuk ti hi a si. Bawipa sinah i lawmh hi Pathian nih a rak duh taktakmi a si caah dawkaw Salm catialtu pa nih Salm 116 ah ka nun chung vialte lunglawmh thawinak kha kan pek zungzal lai tiah a ti kha. Lunglawmh thawinak timi sullam cu Bawipa kai lawm, kai lawm, kai lawm, kai lawm tiah ka ti zungzal lai ti khi lunglawmh thawinak pek cu a si. Tuchun ah hin nan i lawm cio hna maw? Tuchun biakinn a rami pakua hla kan si. Nan i lawm taktak maw? Ai lawmmi kan lo hua lo bang. Hi tluk i rai le sa le ral lak i kan dam hi nan i lawm setsai lo bang. Sawte balte kha tete vun khang i caan saupi a holh khawh lo i vun holh khawh ṭhan tikah Bawipa sinah ai lawm i amah lawng kha lawmhmui a keng pong. A tangmi nan ngan a dam hi a phung ah pei nan ruah ko hi. Nan ngan a dam i rai nan phak hna lo hi Nan i ralrinnak ca pei si ko hi. Nan i lawmh huaha ṭung lo. Voi tampi Pathian sinah sual phuannak ka ngeih lengmang mi cu Bawipa na sinah kai lawmh ding ning tawk in kai lawmh lomi ruangah ka ngaithiam ti hi voi tam cem Pathian sinah sual phuannak thlacam ka ngeihmi si. Zeidang tlinlonak tampi ka ngeihmi lakah a voi a tam cemmi cu keimah le keimah dawk ka diriam lo cu zeicahdah ka diriam lo ti cun kai lawmh ding ning tawk hin kai lawm lo. Ka ngan a dam peng tikah ngandam he phung ah ka ruah. Rawl ka ei peng tikah rawl hi amah te um rua tiah ka ruah cu. Pathian dawtnak kei hi ka zaw bal lo. Ka zawt bal lo tikah khi kan no rih kei ti cu. Ka no caah ma ka zawt lo hi si. Bawipa nangmah na si na hngal keimah le keimah he tiah kai ti peng. Rawl ka ei lengmang mi zong hi Bawipa keimah nih ka ṭuan ca si lo ka phut mi si lo mah rawl hi khoikan dan chuah nangmah sin bak nan chuak ti hi keimah le keimah kai theihter peng kai theihter pengnak a ruang cu ka philh lengmang ca khan a si milung lawm lo ka si caah khan a si Minung lawm hi kan rak tlawm an rak tlawm taktak. A tam deuh hi cu kan rak i lawm hrim. Ho cungah dah kan i lawm lo cun Pathian chung hrimhrim ah hin kan i lawm lo. A kan sertu a si zong hi kan hngal lo. Kan kutke a tlin zongah ruang zongah kan i lawm lo. Kan dam zongah kan i lawm lo. Khamhnak kan co zongah kan i lawm. Zei kong hmanh ah kan i lawm lo. Milung lawm lo kan si. Khrihfa mithmai sau, hmai sau kan si. Voikhat cu Sunday school siama nu nih Khrihfa he ai lomi hmanthlak suai law tiah Sunday school pawl kha fial hna i an suai cio hna. Cheu nih cun ramhring lakah khin tuu fa tete hlokmi hna khan suai. Mah pawl kha siama nu nih hmak pe hna lo. Nungnak bik pakhat pa te nih hmai zuk a suaimi cu tlangval pa ngakchia pa te nih zuk a suaimi cu a vak lengmang a vak lengmang a vak lengmang a donghnak bik ah a va hmuhmi cu khacer a fate nitlang a tomi mit au a huam lomi a hna caan caan a thlepmi a hmai saupi in ummi thin a bok i a ngoi thlumi kha hmu um mah hi bak khi Khrihfa nun a langhtertu saṭil bak cu si makhate kha suai hmai saupi a hna caan a thlep khi tho a ṭhawl menmi mit au huam lomi a lawm zong ai lawm lomi muihmai kha hihi Khrihfa sining cu si tiah ti siangmah-nu nih cun laksawng a pek. Nina Khrihfami hi khamhnak khamhnak a co cangmi kan si zongah kan i lawm hrim hrim. Inn him deuh i a ummi zong nih kan i lek. TV kan i cawk. Zatlan phun kan zoh. Kanmah chung a pau in kan hei i lawmh hna lo ning Pathian sin i kan hei i lawmh hna lo ning aw kan i lawmh lo tuk caah hin zeidah kan herh rai kan herh na ti ve lo maw rai a tlun hi kan phu in na thei lo maw mi hi rai lak hmanh i na dam i nai lawmh rih lo hi hi nak rai fak kan herh lo mei kan i lawmh lo ning hi cu khuaruahhar taktak si dam hi a phung ah kan ruah pumh kan hei huam lo ning biakinn chung kan phak zong i hlasak kan hei huam lo ning kan hei biatak khawh lo ning bawipa kan hei ṭihzah lo ning kan i lawm lo tuk. Salm catialtu pawl nih tete an khaanmi ka van rel a si siah cun Salm 95 Bawipa nang cu a kan sertu na si a hmaika ra chuak u law lunglawm tein amah sinah khan thangṭhatnak hla sa u ti. Salm 103 na rel ṭhan rih cun maw ka chung ummi ka nunnak na sualnak vialte an ngaihthiam i na zawtnak vialte an damtertu Pathian sinah hin maw lawm loin um sual citciat lai cit a nunnak kha remind a tuah kha. Kannih cu Pathian sermi kan si pinah a ramhring lak i a tlongmi a turun kan si. A mitmu fang bantukin a kan zohkhenhmi kan si. Saṭil hmanh a caan ahcun kan tluk lo. Isaiah nih hla i an kan sakpiak tawn kha la le saṭil nih cun a bawi le an bawi le an hngalh nain na mi Israel mi hna nih cun an in hngal lo ti kha. Siangna uico pakhat kan ngei i kan uico hi lai hi ti zuat sawhmi ahcun a fim ngai ka ti. Nai cu siangna zarhkhat kan riak i kain ka kal fate kha hika i ṭukṭak ṭuata a tho deuh lai ka timi kan ei hlei tete kha ka put i mah hlan ah hin sia pakhat kan ngei i mah cu sia cu a bawi ai ser kan uico nih cun a bawi ai ser i cu kan siapa um chung paohpaoh cu a dang nih kan au kho hrimhrim a ṭhut ah hin a ṭhutnak tang bak ah khin a bok peng. Cu kan siapa cu kan hnulei thla khan ai ṭhial i um ti lo i makha a bawi um ti lo khan kei ka va um ve i ṭukṭak tuata tete ka put tikah kei kha a bawi ah a ka ser i kan i pumh zongah hin ka tang bak ka hin a ṭhu kai ṭhial si le ka tang bak hin a ṭhu. Are uico tesa nan va ngeih ning le ka ti. Kan nu sin ka chim. Hi kan uico hi ka tang bak a bok au hmanh ka ti ngakchia kha ka auh ter hna i an dawh i ka dang an um ter a va ka tluk a thli ter a ka tang bak a khan a ṭhu. Uico hmanh dawh kan rak tluk lo cu. Pathian sin i kan hei i lawmh lo ning kan ngan a va dam i a phung ah kan va ruah ning chungkhar tling tein kan um i an um cio ko kan va ti ning zeizong vialte thluachuah kan hmuhmi hi a phung ti kan ruah. Bawipa na vel thawng in a si, nangmah nih na kan zaangfah caah a si timi thinlung pakhat hmanh kan ngei lo. Cucaah cun pei Filipi nih Paul nih Filipi khua ca kuat tikah caang li pali na rel si ahcun Bawipa ah khan i lawm zungzal u tiah a ti kha. Milunglawm hi Bawipa a lawmhtertu minung an si. Pathian thinhunnak minung cung i a tlunnak a ruang cu minung hi Pathian sinah kan i lawm hrimhrim lo, kan i lawmh lo caah Pathian thinhunnak hi minung cungah a tlung ti hi nan sinah langhter ka duhmi si. Tahchunhnak pakhat te ka lak lai. Pakhat cu talawngsa pakhat pa um i mirum pa inn hram ah rawl nih fate a charmi si. Mah mirum pa zong cu talawngsa pa a rat caan ah khan rawl kha ṭha tein a chiah. Zing ah amah ei dih bak khan a chiah, chun ah a chiah, zan ah a chiah. Zan zingthawh, chuncaw, zanriah ṭha tein a chiah piak peng. A kum bak khan a inn hram ah hin mirum pa nih a eimi bak kha a kum in a hrawng cang. Rawngsa pa cu cu mirum pa inn hram a va kal ah hin rawl lawng lawng kha zoh i rawl a hmuh bak khan a zuan hnawh colh le ai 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 dih bak khan a kal. Thaizing a ra ṭhan rawl a hmuh bak khan ai ai a kal. Mirum pa nih khan rawl petu pa nih cun cung khan a vun zoh tikah mah tadawng sa pa nih hin rawl petu pa kong a ruat lo ti kha cung khan a vun hngalh. Nga le a zoh lengmang i tadawng sa pa nih cun a ruahmi cu a rawl bak bak lawng kha ruah rawl a hmuh fate kha cu ei khim tein a kal. Ho nih dah ka pek hnga? Hi tluk caan hmaan te rawl a ka petu pa hi ho dah si hnga? Ka va kal lai kai lawm tiah ka va ti tu lai ti thinlung pakhat hmanh a ngei lo kha sau tuk a hmuh tikah mirum pa nih a run timi cu maw voikhat cu rawl kha chia ti lo rawl a chia ti lo i rawl a chia ti lo tikah tarawng sa pa rawl a um ti lo hnu ceuceu khan rawl a ka petu pa hi a zaw hnga maw a philh hnga maw tiah rawl petu pa kawl kha rawl a um ti lo hnu ceuceu lawng ai thawk. Cunglei hun zoh i cunglei mirum pa nih a run timi cu nangmah hi mihrut na si, milunglawm lo na si, kum cu vialte ka thaithawh le ka zanriah kan hrawmh chungah hin ho nih dah rawl a ka hrawmh timi hi voikhat zong na ruat bal lo i milunglawm lo na si caah nihin ni in na duhnak hmun ah ti le rawl vai kawl ve cang tiah a ti. Cu ni thawk cun rawl a pe ti lo tiah Tarawng sapa kong nan sinah vun hrawmh kan duhmi hna si. Voi tampi cu cu tadawng sapa bantuk cu kan si. Kan ngan a dam chung paoh, kan khuasak ai nin can chung paoh hi Bawipa ti hi kan philh i ngandam i thlacam ca taktak. Leiba ngeih lo in ningcang te khuasak in thlacam cu a har ngai. Cucaah cun pei nihin kan mirum pawl vialte hi biakinn nan phak lonak le Bible an rel lonak a si cu. Zeiruang ah sifak lawng nih Bible kan rel i mizaw lawng nih thla kan cam. Zeiruang dah midam nih thla an cam lo i mirum nih biakinn an kal lo te cun rumpa bu in le lo le herhmi vialte ngeih dih hnu i Pathian zoh cu a har tuk caah pei a si cu. Hika Pirota lamthluan hi Hakha dawr lamthluan hi kan mi ngei deuh paoh biakinn a phanmi ahohmanh an um lo. A phanmi hi a hlah lawng in an phan. Hakha minung le mi ngei deuh hi piangthar ahohmanh an um lo. An rian an buai, an ngan an dam an tlam Pathian ti caan kha dawh an ngeih lo cu mak taktak si. Minung lawm lo kan si caah Pathian hi kan cungah thinhun tuknak a ruang a si. Ai lawm lomi hi kan i lawmh khawh nakhnga ding caah kan ngeihmi vialte hi kan chut hna selaw lawmh nun cawn a si caah rai tlunter a hau i thisen luannak kan ton a hau i mangṭam kan ton a haunak a ruang cu Bawipa sinah lunglawmh biachim kan thiam khawh nakhnga ding caah a si ti hi pathumnak ah chim ka duhmi si. A donghnak i palinak i tawite van chap ka duhmi cu Rom dal 18 a donghnak bik Bible cacang te kha cang 30 le cang hnihnak ah cu Pathian a thei lomi hna duh paoh i khua sami mi porhlaw hna nu le pa bia ngai lomi hna ṭhatlonak a tuahmi hna nupa sualnak a tuahmi hna sualnak vialte kha a cunglei na rel ahcun a tling dih cekcek lai i cu vialte dinlonak a tuahmi vialte hna cu thih an phu i hacang rialnak hmun i kal ding zong an phu ee ti. Cu lawng cu si loin makha thil ṭhalo a tuahmi vialte hna an tuahnak a ṭhokhanmi vialte hna zong kha an phu ṭhiamṭhiam ee ti. A palinak i Pathian thinhunnak sermi minung cung i a tlunnak cu we approve of those who practice unrighteousness. Dinlonak a tuahmi vialte hna kha kan zoh sawsawh hna i kan ṭhohkhan hna. Nangmah nih na tuah lo hmanh ah ṭhohkhan kha ai tuk. Nihin palek le cozah zong nih hin phungthluk a ngeihmi cu nangmah nih thil na fir lo nain an pawngkam in na tel ve i na thlauh lo i an pawngkam lo cun khu khi tukhu aa pe hmu khan thongthlak khawh a si. Kan fale nih sualnak an tuah i nangmah nih na tuah lo nain na thlauh hna lo a si si ahcun nangmah kha cu a firmi na fapa he cun nan dirhmun ai khat. Nihin ah kan pawngkam i sualnak hi ti a karh thluahmah i kan zoh sawsawh komi hi cu sualnak a tuahmi hna tluk bak kan si. John kuat hnih a voi hnihnak John nih ca kuatmi John kuat hnih caang hra 11 na rel si ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak doctrine he a ra lomi vialte kha Jesuh Khrih khamhnak biatak cawnpiaknak kha ningcang tein a kalpi lomi hna kha na inn zongah tlunter hna hlah ti. Na inn in a tlunter hna lo lawng si loin a biak zong va bia chawn hna hlah ti. Caang 11nak a betmi cu na biak chawnh hna si ahcun kha cawnpiaknak hmaan lo vialte nih an tuahmi thil ṭhalo kha an in hrawmh i a tuahtu he khan nai tluk ti. Cucaah cun pei pulpit cung i a hmaan lomi kan soimi hi mi soi tuk nan kan timi hi makha si cu. Nan vun fiang cang ṭheo lai ti ka zumh. Eh, sia cung cu mi a soi. Soi ni lo ah hmaan lomi hmaan lomi ti chim ding ahcun pei Bawipa na kau hrom cu cucu pei kan rian a si cu. A hmaan lo ti na hngalh komi na zoh sawsawhmi kha a hmaan hrom lo cu. Pathian minung hna Pathian a thin a hunnak hi na hngalh ko nain ei ti ve ko hna seh. Pei maw vai thel tuk le vai moi tuk cu mi huatnak cu dai te um ko. Makha dai te um ko kha pei Pathian thinhunnak mei altertu cu a si fam cu dai tein um hlah ngat na ti tawk kha ti ngat. A hmaan lomi na hngalhmi kha na ti tawk tein remh law na remh khawh lo ahcun Pathian a di a riam cu ti zong i timh lo zei paoh eh va ti cio ko hna seh. Kanmah bu le men si lo va ti ko makha pe a sual bak mi si cun Pathian bia hi zeitik hmanh ah kanmah innchungkhar khar ca keimah ca kan Khrihfabu ca lawng a si lo cu ta miphun le ram vialte ca pei Pathian bia cu i hrawm a si cu ti hi tuchun ah thazaang fak piin pek kan duh hna. Ramdang lei he kan vun i chawn i nai hrawng cu lockdown a si i ramlak ah kan um tikah an vun ka chawnh pah i ah na rak kan tlawn zau hau ko na kan tlawn lo nak sau i Pathian bia si lo le si lo US lei ah a leng tuk cang i a hmaanmi biatak na ra chim zok hau cang ti si tu hi e kai chim duhmi cu zeidah si tiah cun Pathian biatak hi kan thiam lai kan thiam na thiam lo kha cu phundang si e khakha cu Billy Graham bantuk in Spurgeon bantuk khan Pathian bia kan chim khawh ding kha kan ṭuanvo zong a si fawn lo. Kanmah le kan khap tein Pathian bia kan chim le a hmaan lomi na theihmi cu ka u ma hi na chimmi hi hmaan lo, ka u ma na chimmi hi Bible ning si lo, ka u ka nau mi hi a dik lo cu tiah tiah ṭha tein remh ding hi kan ṭuanvo a si. Sualnak kei ka tuah lo paoh cun za ko ti kut ṭawl in Pathian hmai ah thiam co khawh a si lo. Donghnak bik i tahchunhnak pakhat lak ka duhmi cu Jesuh Pilat hmai i a chuah lio kong ka si. Pilat hmai ah cun Jesuh cu an chuahpi i a nupi nih khan mang a manh i Jesuh kong ah an pa bia cahmi cu kha hi na hmaika dirmi Jesuh hi sualnak a ngei bak lomi si ti kha ka mang bak in ka hmuh i a cungah maw thil ṭhalo tuah lai ci ka mang ah ka re thei tuk ti an pa kha bia deuh i biaceihnak ṭhutnak a ṭhut lai tiah i bia cu ha le nan mipi nih khan Jesuh kha kan khenhpiak law Barabbas tu kha kan thlahpiak law tiah an au tuk tikah khan a ti kho lo an nu bia zong cu si Jesuh kha bia hal tikah a palhnak zeihmanh kha a hmu lo i hi pa hi a palhnak zeihmanh ka hmuh ṭung lo tiah mipi a hal len hna zongah khan Jesuh kha khenh ko tiah an ti peng tikah a khuaruahhar i vansan ah pakan lung ai lak i pakan lung vun pu ti te vun pu a ti an zate hmai ah cun a kut kha ai ṭawl i kha hi pa nan kut i kan chanh hna nak ah kei sualnak ka ngei lo hi ka kut kai ṭawl tiah a ti na zumhnak ah Jesuh cu amah biaceihtu hmai i a um komi Jesuh mipi sin i a chanh ko i a kut ai ṭawlmi nih hin a sualnak a thianter lai tiah na ruat maw? Pilat nih a ruahnak ahcun Jesuh kong ah kei kai sai lo, kei hi a thisen kong ah ka thiang tiah tete piahnak in a kut ai ṭawl nain cu nih cun a thianter lai tiah na ruat maw? Pathian minung hna na zawn chuak a simi thil, thil dik lo a si ti na hngalh a si ahcun a hmaan lomi vialte remh ding le siam ding hi ṭuanvo kan ngei. Pathian a thin a hun tuknak cu thil ṭhalo a tuahmi hna kha a tuah lomi hna zong nih an va hnatlakpi hna caah khan Pathian hi a thin a hung tuk i sermi minung cungah a thinhunnak kha a bungh in a bungh ee ti ruah lo awk a ṭha lo cu ta Pathian minung hna tutan vawlei cung i a tlungmi rai le kan ram i a tlungmi thil vialte kong ah hin Pathian bia thuk deuh in ruat tuah hna usih. Mah rai a thian hin mah rai ni khat khat Bawipa na kan zaangfah i rai a thian te tikah cun na sermon zong na thlen a haumi tampi um hi. Zoh na thlen lo ahcun Bawipa nih damnak a kan pek i kan ti caan a phan te lai. Zoh nihin ah dai tein um i mihin dai tein um i virus a um ti lo Bawipa na kan zaangfah virus a lak dih hnu i a si lo le si lo na aupi ṭhan a si cun kan ti ṭhan caan a phan te lai. Na sermon thlen a haumi tampi um hi nihin i kan dirpimi biatak cu virus lak zong i dirpi awk a ṭhami mangṭam zong i dirpi awk a ṭhami ai thleng bal lomi biatak pei kan dirpi a hau kan dirpi awk a si cu. Cucaah ngandam lio lawng i chim awk a ṭhami sermon kha biatak a si bal lo. Thih lio cuahmah zong i chim awk a ṭhami, mangṭam lio cuahmah zong i chim awk a ṭhami biatak kha pei Jesuh nih biatak a timi si ko cu. Biatak kham ning hi a lam a tampi pei tiah biatak khamtu ah maw i cang ve sual in Pathian thinhunnak hi kan miphun le kan ram ah a sawmtu si ve sual lai ve ci ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuchun ah Bawipa kan in thangṭhat tawn ning in na mithiang hna hika hmun ah kan phan kho ti lo. Bawipa kan ram le kan miphun lakah thihnak a tlung i Bawipa virus le zawtnak phunphun nih a kan phak i kan khuaruah a har i Bawipa nangmah kan in thangṭhat tawnnak bantukin thangṭhatnak caan zong kan ngei kho ti lo. Na biachimtu ṭha ṭha nangmah sinah na din hna i crusade tuahnak caan zong um kho ti lo. Thlarau tlau tlaihnak program zong ai din i thlarau muihnak chungah duhsah tein kar kan hlang. Hi lio caan ah Bawipa na bia kan theihter ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian vel na kan ngeihnak lawnglawng in hi ral le Bawipa zawtfahnak vialte chungin a luat ding kan si hi kan philh hrimhrim lo. Kan tlinlonak vialte le kan sualnak vialte kan ngaithiam. Dawtu Pathian, Bawipa na biatak kan khamnak um sual siah cun kan ngaithiam. Bawipa kan Pathian nung, nangmah sinah kan i lawmh ding ning tawk in kan i lawmh lonak vialte kan ngaithiam law na biatak in na biatak bantuk tein kan dirpi i nangmah a zungzal ai lawmmi fanu le fapa kan si khawh nakhnga Thlarau Thianghlim nangmah nih dong lo kan thinlung ah bia chim ko tiah na sinah thla kan cam. Tuchun ah online siseh hika hmun ah nangmah thangṭhat in caan a hmangmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuhsak hawikomhnak cu dong lo in atu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.